Eh. Lanjut. Patrol dong. Ada mana lato-lato semua lagi. Masa Pak RT juga main toki Pak RT? Iya Pak. Ada kan? Anak ya supaya terhibur sih. Apa ini? Ada perintah nih Pak Bimas. Iya Haji. Berhenti dulu nih. Iya ini banyak lagi orang mainan lato-lato ini Pak RT. Ya begitulah barangkali kalau anak-anak kasihan. Jadi ya aku dampingi Mami supaya tidak ada ini yang kesana kemari. Iya Pak betul. Bimas. Artinya betul itu Pak RT, kita punya tindakan karena kita kan tokoh masyarakat di sini. Jadi tugas ini kewajiban dampingi terus anak-anak. Iya. Ini sudah termasuk posisi sebenarnya. Cuma ini lato-lato harus kita ingatkan anak-anak minimal jam sekolahnya, pada saat sholat. Jangan sampai main-main dan jam istirahat. Jangan sampai gara-gara ini ya main lato-lato. Nah, tetangga-tetangga ini marah gara-gara dengar lato-latonya ini bunyi terus. Siap Pak Bimas. Ya. Jadi betul itu Pak Bimas, apa yang kita sampaikan kepada saya sesuai dengan programnya Pak Wali Kota. Iya. Jaga ya natta. Oh, betul. Iya. Jadi makanya anak-anak sekarang ini kodong punerki karena lato-lato aku kasih waktu. Betul. Waktu belajar. Ya, cocok ya. Supaya aku sampaikan ke orang tuanya bahwa anak tak keperhatikan ini. Cocok sekali. Kalau malam lewat dari jam 10 ke bawah ya natta. Ya. Supaya tidak terpengaruh masalah kenakalan. Anak-anak kamu ini gampang pengaruh nak. Kamu jauh Pak Bimas. Iya. Mudah-mudahan nih kalau anak-anak selama ku dampingi tidak jangan terpengaruh. Betul. Baik itu obatan apa dan sebagainya. Makanya nih Pak Bimas anak-anak semua kodong. Ya. Ku dampingi untuk main lato-lato. Tapi ini aja waktunya Pak Bimas. Betul. Jadi dengar kau semua nah. Waktu main lato-lato kita main, waktu belajar ki. Iya, tunggu. Iya. Ada musuh. Ya, datang ya ke sana, datang ja. Enggak ada mau bikin juga di rumah aku tuh. Ayo sebentar. Oke. Tunggu deh. Apa gue? Mana yang nungguin? Ke sana belakangku. Ribet dulu. Jangan saya kok ribu. Iya. Jangan ribu sekali. Kenapa kok kau apa itu? Kamu nanya apa itu? Kenapa kau semua ribut sekali? Apakah? Kenapa kok? Kenapa kok? Kau jangan cari masalah. Kenapa kok? Apa? Kenapa kok? Ada apa ini? Kenapa? Nanya apa lagi? Siapa yang pukul sudah? Bilang. Siapa yang pukul sudah? Bilang. Coba kau pelai kepala, lihat ini. Siapa yang pukul? Siapa namanya? Siapa yang pukul kau? Namanya Aceh. Oh apa? Aceh itu bajingan itu satu. Tunggu sebentar
Yo, tunggu, saya ke sana dulu. Saya anu dulu bentor. Memang itu Aco kurang ajar itu anak nakal sekali. Saya ke sana dulu. Aduh, mama itu anak aduh. Tunggu mana ini kunci lagi. Aduh, mama mana lagi celana tersangkut lagi. Mama kunci lagi hilang Mana sudah ini kunci? Ayo sudah kita jalan saja Neta. Siapa yang pukul? Mana itu Aco? Ayo kita pergi cari. Pokoknya mau bentuk kasih ajar itu anak-anak. Mana lata-lata? Di rumah. Bawa ke sini. Yang mana Aco? Tunjuk. Yang mana orangnya itu kurang ajar itu Aco. Mana? Oh itu sana. Mampus kau Aco Oi. Siapa di sini namanya Aco Kamu nanya. Komentong nakal kau Aco Mentong ini kurang ajar. Siapa kamu anu Saya lapor saya punya kakak. Lapor sudah? Iya. Saya lapor. Kau kira saya takut? Tembak sudah tuh, tembak Woi, tolong saya dulu, cepat. Aduh, mati lagi. Oke sudah, tolong dulu. Aduh, saya mati. Ngapa? Neta Apa? punya om dorong saya. Siapa? Neta om. Dia dorong di mana? Dorong di situ. Kurang ajar sih. Mari, kita ke dorang. Mana rumahnya? Tunjuk di mana? Sana kan? Oh iya, yang mana? Oh, itu. Yang mana, Cok? Yang ini Neta punya om pukul saya. Kau juga tadi udah pukul kepala aku pakai lata-lata. Komentong nakal kau, Cok. Komentong. Itu anu leme. Kepalanya keponakanku gara-gara adeknu. Benjol mi kamu sulu lagi. Kurang ajar ini. Baru tuh kau dorong saya punya adek tuh. Bagaimana tuh? Apa tuh, Neng? Tenelurang. Ada. Tapi aman jadi. Aman. Nggak boleh baso ya. Jam itu mali bela. Alhamdulillah, Pak. Nyaman ji. Coba dulu. Anu nama saya tadi. Iya. Baso nah. Apa maumu? Itu apa? Sembarang. Sudah. Ayo, di mana? Ayo kita pada ayo. Sudah, ayo. Coba dong. Kita punya lembu lah. Di samping. Nyaman apa ya? Ayo. Jadi apa maumu? Kita berkelahi, ayo sini. Sudah buka sendal juga, ayo. Ayo kita baku pukul, ayo. Sini. Ayo. Jadi Aman jadi. Iya. Apa tadi sudah Pak? Kemana? Sudah Pak. Yudi. Sini lah, ada curahan jo. Ngapa nyuruh si bajil lah? Ngapa nyuruh si bajil lah? Sini. Dia Pak. Kurang ajar mentong. Mana nu? Persoalan apa tadi sampai berkelahi kau lagi? Begini Pak, tadi dia dorong saya punya adik. Apa masalah apa? Tidak tahu lagi dia dorong. Siapa yang dorong? Ini Neta Puom. Betul apa tadi bilang? Iya betul Ki Pak. Nggak pukul ke kepalanya keponakanku kok dong. Ini ada Siapa yang pukul Ki? Itu Aceh. Kurang ajar Betul lah Cok. Benjol kita nih. Betul kah? Iya betul. Kau pukul pakai apa? Pakai lato-lato. Kenapa kau pukul lato-lato? Karena dia dorong saya. Dia dorong. Iya. Tidak mentong. Kau juga. Keponakanku. Keponakan tidak mentong, saya keponakanku apa? Kau juga tuh. Tidak mentong, tidak mentong, kepukul mentong. Dapat dorong lagi. Pokoknya saya dapat ademu pukul ki. Tidak bisa nih. Tidak mentong. Ademu saya dapat. Sudah luka ini kakinya nih. Ini kepalanya keponakanku. Tidak mentong, ku tarik ademu. Bisa juga. Kau pukul saya punya adek, dorong lagi. Ini masih kecil. Sudah begini. Ini kan persoalan, apalagi tadi kulihat lukanya ini tidak terlalu parah ji, benjol, tapi mungkin bisa diobati. Sekarang saya kasih pilihan Ki, karena tadi kita bertengkar terus, apalagi mungkin sudah berkelahi. Jadi saya kasih pilihan, mau Ki diselesaikan di sini atau di Polsek Rapoci ini? Kasih damai bisa aja Pak. Di sini saya Pak. Mau jadi damai, karena kalau di Polsek masih Rapoci ini banyak prosesnya lagi. Iya. Mungkin mau Ki diperiksa saksi apa, lama lagi, habis waktu. Jadi sekarang kalau mau Ki selesai sampai di sini lebih baik berdamai. Iya. Mau jadi kita? Mau jadi. Salam mengipale. Jadi setelah kita salaman ini tidak ada persoalan. Iya Pak. Jelas? Jelas. Kan lebih bagus damai. Iya Pak. Mana keponakanku di sana? Hah? Udah ada. Aco. Mana Aco ini?
Mana mereka ini? Mana keponakanku? Neta. Aduh. Masa anak-anak situ. Nggak tahu kemana. Iya. Gara bikin. Karena kau itu gara-gara kau mentong kau juga. Dorong terus keponakan hilang. Dari mana? Tidak tahu kemana lagi itu anak. Gara-gara kau itu. Sudah cari. Ponakan daripada bertengkar. Bertengkar terus. Cari saja. Kemana ya? Sudah. Itu keponakanmu, adekmu juga itu sudah baku baik, sudah main sama-sama. Masa kau masih mau bertengkar lagi? Setelah itu lihat anak mereka ini sudah baik-baik semua. Jadi sudah, tidak usah berkurang saja. Iya Pak. Jadi dianggap selesai nah. Iya Pak.